Puliano kapang tau tai bok song chini kok tibi nai tonai joto lukurong no hai no hai chung dibor jorani hambai no no hai no hai chung kuboi mang pili no tui phai tung no ni buskango thangnai chalo kisa party mung party thamani eba kok sichalai mani tipra mo thabai tipra mo thane bisingtei piaba kaisa social media sung viral engkhang engjak nukha mongya coming tipra mo thani je working president borong gonang osuk debormani mumbai je khoroksa contractor samung khai tongnai bini thane rang sanuyo hnei je osuk debor mano aba haikai khaimani no tei chung tabuk darak sidak jeng mangpli boy kenengi mainya phano jeng boy phuningi grene busu joti kuboi busu joti tatal borang da sanmo tong na rang sanmo ra kring tong seng kring ne lukurok khai tondri lukurok khana ken rok saimanai ingkai puilano lamchogo ta khungno chini kok tibiwo sagami o je thangnai salo nini mungni kok sil chamani bobo hai abo kuboi tatal belanya hambai actually abo adino je uskan je গঠনা যে ইউটিউব চ্যানেলতে যে সাংসাতির মাধ্যমে হয়তো অন্যান্য মাধ্যমে যে নিউজ ভাইরাল মানে আবো एक्चुअली ঠিকিয়া আর কোন আং থাঙে রাং সানিবাবো কই সুব্রত নেহর তাই আনি দাগি মুংবো কই তাছাড়া বিনর কোন আবনি এভিডেন্স করে ওমফাই এরেং আনাই বুমুনো ব শিলজাওই তামনি কেনা বজানি বানা বাকলাই আনি বুমুনো সানি প্রচার খায়া নাইকা Naki babu bagrani samung kaham tamu ni nugui ja bok bini mokolo kianak lai kya abo bono saiman nai tam ni himale bokroksa bini kontak dari samung tang nai je bini kok samani bini tang saiman ka ebo bini ব্যক্তিগত তো angno sutro datong abo bini thani sidayot bo saiman nai kentani thani bo bekono sutro tabo kure o ekon nasle lai mungo kure tam ni bagai bo ano aba klai ani bungo na hanya kirna ni naisa binu kloko ke badagi mung datong abo bo saiman jinai tam ni mala bubagra ni thanchan mario tak joto no kohogoi prothomei samung tang tomon dorawo botini aba heklai kok sami sil chawi ani biruddhe je aba heklai lukurong phunumani abo nongni media channel no bang koino mo sungo sorge thangai bujinai khangla belai sanai bini chai thangi abo ki photo proman da naki batamo abono toyi jengni no je pate mono toyi abono khnawoi abo social media ni bisinti nogoi koboi tatal tamoni thangmani jeng tini thangi naikya je ta ko khota je contractor samkhai tongnai bini nogo thangmani jeng thangi naikya thangnai mani yagolo bobai malai kha darak sidang no piaba bo video wo kanani nailiya social media bo kok sa nailiya tamogai bo ni je sak kharma haingi tongodo tini ngai jeng abono toyi no thangka namongai je odini party mung je osuk deborn mungri nang kok sai ni hwani silchamani ba rang sana phaimani jeng abo proof dongani naikhe bin thani nang proof datong abo proof dari mano hin singmani bo abo sawo korei nga abo khaising video ti channel jalian sawo ngai to je taburam di horn jorawo ang phano osuk debor mahni ang saimani bumung piaba ani mukhangnu yoi to bo osuk debor ni sakangai to abo chaya hai ma tongota ঠিক মতা কারণ আং থাংমো বুকুরে আরো তাছাড়া বড়নি বাইক কাইসাকা সারি বাঙ্গো সানজাও বাইক চালকজাক আবহাওয়া লাইন লাইন খেরি যাক দङा নিউজ नि माध्यम आं नुकमानि ओमफ्राय ताय आरो भिडिअ फुटेज साइक्ले किसा बर फटो हागे फनुमन आबो सालनि फटो आबो गले गोबां एडिट खायो आबो क्लाइजाक ने खामा संगता ताखौ आबो नगो चनो फनुका तिनि फटो जे भिडिअ आबो चनो फनुका आं सिंकार अर तर तंग असक संत तंग मंगिया कामिं न तो मोटामोटी चंबो सिनेव ननै रगो जों तो निउस खाय दङ बाय मोटामोटी सिनेव का बर साबो अरखा असक करै आबन बिसिंते आं सिंका जे असक देवर मानि थने जे रां सानमानि बा फोन बिरगो दानं बाय कल खाय हर बाताम इंगे बो आफुर साइखरागो ऑनलाइन देवर मा फोन खायखा बारे बार आं नम्बर सिनंगि रमिया आइनि बचनो साइ रहरता इंगे आं सिंका फाइदि इंगे नों अजे दिनि पार्टी मुंनि जे नों कक सामानि न तयै तिनि बो बाहाय नों कक रिजमनि नाय फाइदि किसा नों बाय कक रोंलाय माने बो ताइ नुकजाना सलिया आं ताइ मान्या नुकजागै मान्या साव इंगाय बो सावो जमातिया रावो बनो बुनानि बागै लामार का हजार रखनि बो तिनि साइखनारि उता याबो तो बस जति को बय बुना नाय नाकि बो तै जे बो सामानि कनो तो जों मा सानसनाय न
Enggak keteni abo no nin bagi je hamya khai to mani abo tamu khai jakana ba nang sanmara tong na kri de engka tamu kin no sil sakana nini samu bo bahirong no gui borok 이거 한번 안 사나나요, 닭대시야. 아란 안 아라 탕만이 뭐 그래, 산만이 뭐 그래. 아라 미소 나로 없더니 그농 뉴스 채널 비신 띵 땅 사가 성탕이 나이샤. 비니 띠콕 생대나니 바빈 띠게 살만 아무튼 타만이 뭐 꾸노 꼭 사나나야. 아라 미소 뭐 아노 탕이 보이니 땅노 노 사오. 노게 보노 카이. 아이바노. 헬멧 투자 개념 뭐 사만이 바리. 까보노 마 힌타 뭐 아노노 뭐 노게 타모 뭐 사이미야. 뭐 인터넷 콜레 콜도 그래. video footage kere kono evidence din thani kaise ban kere batam ni kanan bege ana bai klayan bung me prosar kake hamya bo takta min sajina bo lukro saiman chene bo ki boba grani samung tamon no da nai tukja gyang ka boba gran thansana da hamja gyang ka actually bo ang tak saiman ka tebo miya ro ang tebo khobor na ka bo jagani sabni samung tang nai bole bo সংগঠন ni borok ni ang ja senamoni bo actually bjp hin khawo ka bjp ni ta bahin sorojontro je hoban sini thansani mare do sabainani bong jabu sabsomai planning itu nang kakai itu tabu wan semua nih acha acha nge awon to ile tabo bus kang ni rogo bo bahirong lai no mane aboni je ko kai to mane no tuyei ta bo bahiro mane serai lai no bono to ang tam sasinai karon bokrok sakra borok bini wan semua nih payah pun mano kai borok sakra borok ni bin thani wan semua payah kai tabu bini bepar tasarang ngai hino bono bo jadi soino kubui no ani ang thangi sanimani kere ang thangi bono dom kirmani kere ang thangi bono sikrimani kere bin than kun evidence kini ka bo apna je bo ma wan chung je ang je muti phani birude ko khame samani abo totally belen hamyang ka bo belen jaya hini bo sang sing ma wan chung nai hinang kha kayo ta karon bo saya hini jang bono bonani ko buya hinani ko buya sam hla bo ko se ti pasano buba grani dagi mun taga ba ya sang joton thanja to sima tongnai tebi somai kuri sin yago jora thanjani lama hin de thanja kai tongnani hini buba gra to sar tong kai aron jaga ang bono kami hini mu jung yata ngam hla bo khoroksa thai bara sin ti prasaba ngate kaisa kok bini ukulago boi sil chanai tongna nang bini birude kok sari hini abhero kono ngai mano ngai te kaisa tini ta ko ang ni no mane tam nani biodata tang rutu nei kha ni je background nang na ha nai kha bu bo sang ka tin no mongya kami rogo ang smuka development bo hai borok ba kiba kubu de ba hang tong ga ang sangka je puilan siming tripura motha je সংগঠন phaimani buba grani ngai apun simino nang samungo biji khaina ongkori samung tango ngai samung ka ham tango nei boi bolu kura ban tin sai roka apun bisingte je nang nini nok ni musok wak abo hairo phalai nang bebak no nang samung khai tongmani abo hairo bo boyano sai roka ngai abono tabuk je boi sai rohmani ngai noni kamni boro rok samani ja asake bo khoros ki boi hamja gai buba garani samuno khai tong nei je lukoro sai rohmani abo kubui ni chung wan sung nawo ngai tabuk je nongno jaga monggi abo bodrga phuja je osamutai khai tongmani aro boni ni yak tong nei jeng khanawo ngai aro boni ni baino choli tong samung aro bonang belai khino khoros khai jar jeng khanawo tamugai samung ka ham tamoni bisinti no abo hairo hamyawan chokora ni jumo kha khlayo ta abo no to kiana borong sini bai sungba kaise borok kaham khayen thanga ka bo sang hamene ini lukuro kok piro karon hamyani kok no ga boi daten bias kaya buji khata ham khaiben no ga boi phatcha bias kaya hamya samung tangnan buklai sanan buklai eno kaham proman din kisa tu wa ba haita ngai tabo je khoroksa tako je contractor khai tongnai boto tabuni ni proof no rimaya ngai proof sara to ba ba kok sai tong hangkai sudoni ni photo no buskango rima bai nang ate kok sajak tongmani banono hamisil sajagai tongmani nini mongoi ngai amuno toi nini bukhawa tak bo bahiro nang wan sukna an birude bo je ereng sil sabani kok aboni tang abon ti salainai sini party trop থেকে kok salainai sengbono sungnani ব্যবস্থা nanai tam ni te abo haikle kok saka ni no kulo sabotong actually sungnam juma je bo sungjagla tamle bo korok birude party ni borok ba kha khayo ta bo sagla khai hine acha birude party rok to baba ekai sini mo buagrani thanchano sobainani bong sob somai jabo matha bethang dongkai bo bajagani borok nongkai bo baba hin nong khata ba ngai nungchini kok ti wo tini nini je sakango kalai thangmani nini je abai kino kok hame sil sai tongmani
nano rangsang nayo mani okong no nang baitini sarai sing khnalai manka ahoir khamna bagui bo nungjana nailia awon bagui nang bai ma krangkha kubui tamo tatal tamo tabuni khukti bu khnai maka hai tako nang ching bai krangma bagui belai khino no tamnani dibor jorane hambai hambai